Artık uyuyalım Rufus. Eğer 10 saatlik uykumu almazsam yarın enkaz gibi olurum. İyi geceler hayatım, öptüm. Mua. Merhaba. Aa, burada olduğunu hep unutuyorum. Ben de sizi gördüğüme sevindim majesteleri. Aa, evet. Baba ne yaptığını sanıyorsun sen? Burada mı uyuyorsun yani? Hayır bazen onları neşelendirmek için tutsakları ziyarete geliyorum ben. Evet, burada uyuyor. Baba bunu Şuraya bak bir de bize nasihat veriyorsun. Sen iki yüzlüsün. Hey, uyumam gerekiyor, tamam mı? Birinin bu krallığı idare etmesi gerek. Baba söyler misin? Bunu bize nasıl Bunu yaparsın onlara ha? nasıl yap? Aa! Neler oluyor burada? Hiçbir şey, sadece takılıyorduk. Herhangi bir sesten mi söz ediyorsunuz? Hayır. Ya. Hayır. Biri bu evi yarın için hazırlamak zorunda. O yüzden herkes yatağına. Bu salon neden hazır değil? Masanın orta süsü kimde? Sen çatalların sağda olacağını bilmiyor musun? Ahırda mı büyüdün yoksa? Aslında evet efendim. Ben bir ahırda büyüdüm. Küçük kız ve erkek kardeşlerime bakmak için eşekler gibi çalıştım. Sağımı solumdan ayırt etmeyi öğrenecek zamanım pek olmadı. Özür dilerim. Önemli değil Leydim. Size hizmet etmeyi seviyorum. Horlama sorununuzdan da kimseye söz etmem. İdam edileceksin. Hayır. Hem de yan evde oturduğuna inanamıyorum. Zorba olma, kanka ol. Yardıma gelsenize. Dur oğlum. Uzaylılarla baş etmeye çalışıyorum. Ben de uzaylılarla uğraşıyorum. Ya siz ne yapıyorsunuz?